spesial unit senapan angin Sultan yang sudah bisa knockdown ya buat kalian yang punya tabung 300 cc, 460 cc maupun 500 cc yang sudah mempunyai seal knockdown, bisa banget dipasangkan di senapan angin FX Impact M4 ini. Nah, untuk harganya kita bandrol di harga 8.500.000, kalian sudah bisa mendapatkan unit senapan sepremium ini. Untuk informasi pemesanan kalian bisa langsung aja hubungi nomor admin yang sudah tertera di video ini.